Uphelele ke season 8 kaThando Nesithembu, and then emveni kophela ke kwe episode ebidlala yokugqibela episode 32 sesaxelelwa ke uba uMakhwela ungunkosikazi wesihlanu kaTata Mosamseleku ubelekile nge-19th of January ngo-2025 at 10 to 8 at night. Molweni ndanamkela kuMamgobhozi TV. So ke bethunani besivile ke kuThando Nesithembu uba uMakhwela ukhulelwe, sabona ke uTata Mosamseleku excited kakhulu, and then ke sabona ke okanye sava neruma zoba ubelekile, saphikisana ngoba ngumntana oyintoni, but then ke ngoku uTata Mosamseleku sesabona ke nepicture yakhe eyafakwa kula episode yokugqibela ke emfunqulile umntwana wakhe. So ke noMakhwela uye wamfaka umntana after kudlalile le episode le yokugqibela kaThando Nesithembu, sebona kuba kuthethwe ngomntana and it's been confirmed that ukhona, because before that ebengaposti anything evezayo ukuthi sebelekile. Enye into ke uba niyaqaphela le picture ifakiweyo kaTata Mosamseleku ephethe umntana wakhe noMakhwela kukwamacele apha sana, niyayibona i-curtains, niyayibona i-couch emhlophe, siyazi uba kwamacele ke phasi oke umntana inoba ke behamba kuyoboniswa ke phaa kwamacele, siyazi nokuba ke ne-Easter bebepha kwamacele uMakhwela nefamily yakhe. Hey, yatshisa ibhisto. Then ke ngoku into engxaki ngeyoba abantu basenomsindo ngento eye yathethwa ngutata Mosamseleku esithi uthando lwakhe for uMakhumalo, abantu mabangalijongi kule nto uba uMakhumalo ebanceda ngokwemali, mabalijonge kule nto uba uMakhumalo engakwazi ufumana abantwana, but then yena ke ngoku usamthanda. So ke njengoba ngoku ekuye kwapostwa ke kuthiwa uMakhwela ubelekile, sabona ke nepicture yomntana, nangoku ke basibona uMakhwela empostile umntana, bokufanele uba sibhizi sithi congratulations because ke umntana sisiphiwo, but ke ngoku la episode ishiye i-taste embi emilonyeni yabantu. So abantu it just put them off. Akho kwanto yokuthi congratulations ngento yomntana yakhe because uthethe into ayaphatha kakuhle ke uninzi lwabantu ngoMakhumalo. Why ezisa into edibene nabantwana into yongafumana abantwana xa ethetha ngento yobuMakhumalo utshintshile, ethetha ke noba uMakhumalo njoba nje enemali uzenza ngathi ungcono kunaye namakhosikazi, uyabo uPompous, kodwa kwabhalwa ke kwi-subtitles. So ke uMakhwela bethuna ubelekile nanku umntana yakho, nangona ke engamvezanga ubuso, and ndisatsho ke mna ke ndithi umntwana yikwekwe because Tata Mosamseleku besikhe sambona ke ncokola recently echaza uba unabantwana abangamantombazana abayi-7, which is ke siyayazi abantwana bakhe babantombazana beyi-7 kakade. So ke ukuxa engabali 88 it means umntana kaMakhwela uyinkwenkwe, otherwise ngewayethe abantwana bakhe abangamantombazana ngethe una-8 girls. So khabe sisitsho ke sithi congratulations kuTata Mosamseleku noMakhwela, njengoba ke kuyatshiwo ke kwathiwa mom and baby are doing well. So ke yonke into yabo ihambe kakuhle. Khani ke ntsho ke nake uba nicinga ntoni ngale video. uMamgobhozi uyanibona kwivideo elandelayo. Bye.